Ech begréissen iech beim 17. Part vu Splatoon an haut maache mer den 21. Level. Et ass erëm een onschéint Flugobjekt, dës Kéier an der Dekabahnstatioun. Mir kucken eis direkt un wat do leeft. Jo, fir d'éischt deen hei Level an dann ass och erëm Boss Time. Ech hoffen dir freet iech dat mer elo dobäi sinn. Hei ass déi Dekabahnstatioun, jo, d'Inferno Bomber seet Nummer 1 eis dat och eng Kéier. Hei hat mer schon bal Problemer krut. Hei gi mer eis mol direkt eppes sichen, wat ganz, ganz wichteg wier. Jo, an hei ass och erëm esou wierklech like usual eng Map vum Online-Modi. Mee ech mengen, déi Map huet nach net den Update vun deemools krut. Déi Map ass eng Kéier gefixt gi wëll d'Leit sech anscheinend beschwéiert haten an der Community. Et war hinnen net gutt komm. Sou, an hei hu mer Gesellschaft. Voilà, da kucke mer eng Kéier wat an de Këschten ass. Jo, näischt extra. Sou, mer sprangen dann hei erof. Gewollt, ongewollt, sou, do ginn déi vun hannen eng Kéier do ugräifen. Hop, an da geet virun hei. An da maache mer hei e bëssen Tactics, wéi wann an engem CW wier. Besser gesot an engem Match. CWs, dat gëtt jo net méi a Splatoon. Gëtt schwätzt ee just vu Matcher, wëll d'ESL jo och just Turniere mécht. Voilà, an ech mengen, da kënne mer hei viru kucke goen. An ech mengen hei weess ech wou déi Schriftroll ass. Jop, dat hoffe mer mol dat se ass. Mer mussen nach eng Kéier zréckgoen a mir hunn se fonnt. Tiptop. Gi mer eis déi sichen an da geet geschwë Richtung d'Inferno. Bon, ma hei maache mer gemütlech Jumps. Ja, dat hei ass wierklech och eng Map. Sou, hei eng Kéier oppassen. Ech sot oppassen. Ja, dat war knapp. Dat war ganz, ganz knapp. Hei eng Kéier kucken, de Schwamm notze mer dann och. Dat wär scho besser gewiescht, mir wäre lo mat enger Safety Weste virugaang. An lo hei och oppassen, ech mengen hei kënnt eng kleng Iwwerraschung. Et kënnt keng. Do geet dann op an da geet Richtung d'Inferno-Bomber, déi elo nach en d'Inferno erofgeschoss huet. Et ass déi zweet lescht Kéier, wou mer elo géint d'Inferno hei spillen. Sou, da gi mer hei schonn déi aner Richtung. An hei musse mer eppes aktivéieren, I guess, jo. An ja, elo, elo trollt en eis e bëssen. E weess wat mer maachen, e weess wat mer wëlles hunn. Mir ginn hei mol och erëm déi zerstéieren. Voilà, an misst normalerweis besser goen. Ëmmer si mer gläich ënnendrun. Wa mer déi do emol zerstéiert. Dir mierkt also, et sinn awer eppes hei geännert. Also, elo hu mer en. Ja, déi do bréngen eis näischt. Probéieren do wéinstens eng Kéier. E schwëmmt wéinstens fort. Ah. So, elo misst mer en awer hunn. Voilà, mir hunn en. Dir mierkt awer, sou lues awer sécher kommen déi Levels, wou et knapp gëtt, wou et schwiereg gëtt. Voilà. Do hu mer en. An zack, den 21. Level wär gemaach. En Dekaban-Station Level. Also et ass och eng Map, déi meescht mat deenen ech och spillen haassen, se ëmmer éierlech ze sinn. Kucke mer eis nach déi Schriftrolle un. Mee dir hutt och gemierkt, deen Update war net derbäi. Schuhgeschäft, Garnelen, jo. Ok, dat heescht do ass erëm japanesch Iessenstraditioun bëssen mat agebaut. Das klingt unvollstellbar. Kreaturen, jo, loosse mer mol einfach sou am Raum stoen. Mee fir meng Diskussioun nach elo fäerdeg ze maachen, Dir gesitt, d'Dekaban-Statioun, se huet en Update krut, dat gouf net am Story-Modus agebaut. E bëssen enttäuschend, dat ass och emol wat ech mer Fro gestallt hunn. Et sinn nei Levels komm, also nei Maps. A wisou huet Nintendo sech net einfach de Gefale gemaach fir der Community souzesoen de Gefalen ze maachen fir hey mir maachen iech och eng bëssen Story geet viru well et ass de Kampf vun den Octoling géint Dokter Botz do kann een eppes maachen. A mir kucke lo hei Zahn um Zahn mit Octodento et geet also bei den Zänndokter lo ech hoffen dir waart. Hutt Är Zänn gebotzt, well elo geet lass, well dat hei gëtt net flott fir wann der un eegen Zänn denkt. An Dir mierkt hei, se hunn awer eng Kéier eppes geännert, designméisseg hu se sech elo eng Kéier d'Méi gemaach, well et ass bëssen anescht wéi soss. Et ass de véierte vun 5 Bosser, besser gesot de véierten a leschte Mini-Boss dee mer elo hunn. A elo gesi mer wat op eis hei duerkënnt. Jo, den Okto, den Elektrowels, den Mini-Elektrowels gëtt erëm opgefrupst vun eppes ganz komesches, eng fëschaarteg Bestie nennen mer en mol einfach. Den Octodentor gëtt jo genannt. A lo kucke mer mol hei, lo kënnt en ugesprong. Do muss ech nämlech hei folgend maachen, ech muss alles do freck maachen, hunn ech se just net krut. An ech hunn verbockt. Voilà, mir hunn scho versemmelt. Du muss em elo wierklech hei ans an de Mond eng Bomm eraschéissen. An dat ass och, ech sinn éierlech, dat war een ee Boss. Ech wosst Ufank net wierklech, wat muss een iwwerhaapt do maachen. Voilà, en huet elo net méi vill Zänn. Dat do ass de leschte gewiescht, dee mer haten. Mir méchen eis de Menu op an e kritt eppes ze iessen an zack. An dann heescht et just nach drop ze schéissen, drop ze spammen an dann hätte mer ee vun 3 Steps gepackt. Ass awer och komesch wann aus engem Fësch erëm esou eppes erauskënnt, ne, wa mer scho bei de Garnele virdu waren. Also elo huet den Zänn jo och erëm net gewäsch, mierkt een. Een Checkpoint erëm erreecht. Elo misst jo geschwënn hei kommen an dir mierkt, dir mierkt hei, jo, d'Zänn gi méi schwiereg. Oh, dat do war knapp. Bon, da maache mer se emol futti fir d'éischt. Muss mer eis bëssen dru ginn. Hie geet elo eng Kéier erëm zréck. Dauert e bëssen dat Ganzt hei, dee ganzen Oflaf. An hei kommen elo esou waffenaarteg Deeler, déi mer d'Zänn jo och kënnen zerstéieren. An hien eis och natierlech zerstéiere kann. Tiptop. Wat léiert een doraus? Jo, jo, d'Zänn kënnen och geféierlech sinn. Esou, an ech mengen, jo, mir hunn eben den Checkpoint erreecht. Sou, mir hu genuch geschafft, fir em do eranzegeheien. Nee, mir sinn ze blöd. Hätt mer besser kënnen nach e puer Zänn futti ze maachen. Mee et ass eng Saach, et ass schwiereg. Et ass nieft dem Haaptboss ee vu mengen Haass-Charakteren och gewiescht. Also. Voilà, elo hu mer genuch Zänn mengt futti gemaach. Do ass schonn nach een, deen huet. An ech denke elo beim nächste Step kann et jo näischt méi schif goen. Jo, hei sinn ech. Kënns de? Merci. Muss een eben eng Kéier oppassen, dat en dech erëm ugräift kann. De leschten Zant maache mer dann futti. Mir lueden dann hei op a mir hale schonn d'Waff prett, fir anscheinend laanscht ze schéissen. Ah, mir schéissen awer nach eng Kéier dran. Alles Tactics a sou, ne, da wësst der Bescheed. Sou, an da kënnt déi drëtt a lescht Etapp a mir kréien och elo e Liewe erëm geschenkt. Do wëll ech och eng kleng kleng Kritik Kritik uwenden, dat dat wierklech och too easy vläit ass. An Dir mierkt, en huet golleg Zänn krut. Déi hunn do raseg. Well do brauch een eng Éiwegkeet, fir se futti ze maachen. Oh, ech hunn d'Hi krut. Kréien ech elo och elo hin? Ja, ech kréien d'Hien tiptop. Net geduecht, dat ech esou instant hikréien. An da mierkt Der emol méi Schwiereg gehat, Schwieregkeete gehat bei der zweete. Mäin zweete Step vun 3, dat do war elo Luck, lucky shot giff ech mol behaapten. An do ass dann och den Octodentor Geschicht. Mir sammelen hei nach d'Experience Points, natierlech och déi doten. A mir ginn eis den Elektrowels, de klenge sichen. Zahn um Zahn mit Octodentor giff ech da mol soen. Ade, de véierte Miniboss hätte mer dann och gepackt. Elo gëtt erëm bësse Geschicht. Holla Nummer 3, dat geet jo richteg gutt mat dir hei virun. Méi besser als mer geduecht hu, seet Nummer 2, dee mol e bësse méi skeptesch ass. Nëmme viru sou, soulaang mer den Risen, soulaang bis mer de Risen Elektrowels hunn. Du wäers jo net de Captain Cuttlefish vergiess hunn, Nummer 1. Umpf, umpf, umpf. Huch, ween ass dann do, dee erëm schwätzt? Uff, äert Revéier. A wat, dee Bösewicht, hë? Komm eraus aus mam Risen-Elektrowels do raus. Jo, an d'Nummer 200 an, an de Captain och net vergiessen, hë? Mäin, mäi Revéier gehéiert mir. Lo maach mol lues, blablabla. An net dem Funk hei nolauschteren. Nummer 3, Ech muss eppes géint de Klabautermann maachen, an zwar schnell. Jo, dat heescht, mir gi lo an déi fënneft a lescht Wäldchen. Do gesi mer mol nach erëm eng Darty Schriftrolle hei. Jo, wéi gesot, mee loosse mer sinn, dat hat ech schonn eng Kéier ugeschwat. An hei ass dann erëm eng Stroumpann, déi eis déi nächst Welt dann erméiglecht. Voilà. Well do ass déi Plaz an engem Speedrun. Bréngen d'Speedrunner et fäerdeg fir hei esou op der Säit, wat ech géif mech eng Kéier hinnerstellen, esou iergdwéi doriwwer ze moven, dat se hei déi ganz Welt iwwersprange kéinten. Hu, dat do war knapp. Sollt, hat der scho bal gemengt, e giff stierwen, ne? Voilà, hei ass wierklech easy peasy, mir ginn an déi fënneft hei, an déi nächst Zon. Ech nennen eng Mini-Welt souzesoen, et gi jo 5 Zonen, 5 Welten, whatever. An dir mierkt, dat do gëtt net witzeg fir elo ze sammelen, nämlech erëm fir, also erëm sammelen am Sënn vun, mir mussen d'Saache elo fräischalten, erëm déi Levelcher. An do gesi mer et, do waart eppes op eis, nämlech d'UFO fir do eropzekommen. An ech géif soen, mir fänke mol direkt un ze sichen. Mir musse 6 Stécker hei fannen. Packe mer, packe mer et net, mir wäerten et elo gesinn. Mir gi mol hei erop, denken ech. Kréien ech den do erof? Nee, dee kréien ech net erof. Da muss ech vun hei, mengen ech, wahrscheinlech et maachen. Da misst et hoffentlech goen. Anscheinend net. Mir probéieren eis nach eng Kéier erop. Ah dach, et geet. Okay. D'Spill just e bësse buggy gewiescht, I guess. Mer ginn hei erop an da gi mer ganz lues, gemittlech Erop kucken wat do ass. Do misst jo hoffentlech dann schon eng éischt Welt sinn. Jo, dir hutt et schon héieren um Sound. Voilà, dat wär dann déi wéivillt? 22. Dat wär schon déi nächst Kéier wou mer dee Level giffe maachen. An da gi mer direkt virun, I guess. Kréien ech, kann ech do eriwwer sprangen? Ech probéieren einfach. Jop, dat geet. Da kucke mer hei eng Kéier. Deen do kréie mer wahrscheinlech net eriwwer. Nee, kréie mer net. Da kënne mer och soss näischt méi maachen. Ja, ech kann et probéieren do nach mat enger Bomm. Vläit klappt dat jo. Nee, dat klappt leider net. Da schaue mer hei mol eriwwer. Kucke mer, wat do nach alles méiglech ass. Deen do hätte mer fonnt, géif ech emol behaapten. Do ass leider och nix méi. Ja, dat wäert elo e bësse méi hei daueren. Also wee elo wierklech erëm seet, dat do kucken ech mer net un, dat ass too easy for me, deem kann ech net iwwel huelen. Fir de Rescht probéiere mer nach esou vill wéi méiglech ze fannen. Mat ganz vill Pech kann et souguer sinn, dat ech nach nächst Kéier muss bëssen do hei noschaffen. Ech kucken nach eng Kéier, jo, do kann een och, dat ass och gutt gemaach. Voilà, hei e bëssen erëm afierwen. An da komme mer hei virun. Komme mer dohinner, wou mer virdu waren. GZ a sou, ne? Geet mer vläit drëms, do eriwwer ze kommen, fir d'Saache fräizeschalten. Oder kënne mer... Ah, mir kënnen hei nach erop. Jo, huet sech awer gelount. Ah, huet sech gelount, fir erofzesprangen. Ah, Gott, oh Gott. Bon, da kucke mer hei eng Kéier an der Zäit. Hei ass wierklech och menger Meenung no de schwéiersten Step fir do alles ze fannen. Dowéinst, et kann duerchaus méiglech sinn dat ech nächsten Video ufänken, entweder dat ech iech nach weisen oder nemmi weisen, dat gesi mer dann. Voilà, hei komme mer da bëssen eng Kéier erëm virun. Voilà, hei sinn d'Schwämmer agebaut, déi mer soss an de Level haten. Hei gëtt fräigeschalt, do gëtt fräigeschalt. An da kënne mer jo normalerweis bësse virufueren. Voilà, da hat mer eppes fräigeschalt, mir wëssen allerdéngs net wat. Gi mer mol hei virun erop kucken. Dann hei hu mer och eppes. Nämlech de Level 27, dat ass de leschte Level, deen et gëtt. Feelen awer nach ëmmer 4 Stéck. Hei och eng Kéier kucken, luusse ginn. Hopp, do hate mer och een. Hat mer deen och fräigeschalt. Probéiere mol eng, kann ech doriwwer jumpen? Et gesäit gutt aus. Ah, fuck, mir si ragesprong an erëm séier eraus. Tiptop, dat dee Sprong iwwerhaapt geet. Naja, dran Missioun abbrechen, ouni ze kucken, wat et ass. Dat ass da schonn de Spoiler fir iech, wann eng Kéier. Kuckt mol, wat fir e Level iwwerhaapt gewiescht soll sinn. Dat wär Level 26. Gutt dat ech erëm erausgesprong sinn. An da musse mer elo kucken nach virun ze schaffen hei. Ah, kucke mer dat do mol elo erëm safe. Da gi mer hei virun. Da gesi mer mol wat mer dohanne mengen ech fräigeschalt haten och. Ja, richteg sou. Dat war d'Nummer 24. Da feelen eis just nach zwee. An dat gëtt elo kriddeleg. Ah, muss man nach bësse méi denken, déi aner Säit do kucke ginn. Kommen ech hei iergdi riwwer? Nee, ech kommen net. Da muss een hei erëm zréckgoen. Mä jo, also dat hu se nach gutt gemaach. D'Levele leien net op der Strooss. Du muss wierklech hei clever spillen am Sënn, dass du och muss kucken eens ze ginn. Voilà, dat do kréie mer hin. Do ass leider näischt méi gewiescht. Mir probéieren hei nach eng Kéier. Komm mal, ja, dat war déi déck Geschicht. Gi mer nach eng Kéier do erop, well ech mengen, mir hätten elo eppes fräigeschalt, datt mer do erop kéimen. Et wär ze hoffen, wann net. Vun do si mer komm gewiescht. Ja, dat war déi dote Wäldchen. Voilà. Mir kucken hei nach eng Kéier alles präzis. Voilà, mir kommen heihinner. Do ware mer virdrun. Okay, a mir musse lo hei iergdi riwwer kommen. Mee wéi ëm Gottes... Moment. Am Eescht? Musse mer do riwwer kommen? Nee, dat ka jo net sinn. Wat ass dat do dann? Ah, okay, dat do war déi Welt. Du bass vun do riwwer komm. Oh Gott, dat ass wierklech konfus, dat Ganzt elo mëttlerweil. Mir ginn eng Kéier nach hei erëm mat de Schwämm riwwer kucken. Wéi gesot, dat hei dauert elo e bëssen. Huelt mer och net ze iwwel, wann et ze laang dauert. Hei hu mer e ganzen, ganz Stéck nach net gemaach. Da froen ech mech just, wéi zum Däiwel si mer do eropkomm? Mhm. Ja, dat kënnt vun do. Da kucke mer do eng Kéier eriwwer. Ja, do eppes. Ja, do mat Schwämm guer net a Betracht geholl, mengen ech. Gi mer mol erëm zréck. Ja, muss een och dat emol fräischalten, da géif ech soen. An net erëm eroffalen. Ja, okay, dat war déi do Zeen. Bon, mir notzen dann den Trick, mir sprangen dann eng Kéier hei erop. An dann sti mer mol erëm e bësse méi hei iwwersiichtlech. Dann war et, esou war et, ja, okay. Fir dat emol fräizeschalten alles. Sou, dann dës geklappt et. Ech hunn och elo näischt hei deemer ze zielen. Voilà, mir hunn ee fonnt, dat wär dann d'Nummer 23. An da feelt just nach d'Nummer 25. An da maache mer hei nach emol nach, schalte mer deen och fräi. An ech fäerte ganz vum Feeling hier, dat kéint, dat kéint elo héich sinn, dat mer heihinner ginn. Hoffe mer mol einfach, dat mer do vläicht mol guer net a Betracht geholl. Ja, do war leider näischt. Kucke mer hei nach eng Kéier erop. Na, bleif. Alles easy, he? Alles chill. Mir bleiwe lo eng Kéier kucken. Ah, dach, muss en hei erop. Déi schalte mer och fräi. Wahrscheinlech war et sou geduecht. Déi do gi mer eis och sichen. An dann hei misst dee leschte Levelche sinn. Mir gi mol nach zur Safety hei eriwwer. Nummer 25, tiptop. Ech kucken eng Kéier, et missten der 6 sinn. Et sinn och 6. Da ginn ech hei schonn eriwwer mech plazéiere fir den nächste Part. Ech soen iech Merci fir d'Nokucken dann. Et huet bësse méi laang gedauert, well et ass wierklech hei déi 5 Welt ass et scho schwiereg fir d'Level ze fannen an hei hutt der och schonn de Spoiler wat iech déi nächst Kéier dann erwaart. Wéi gesot, nächst Kéier gesi mer et dann an dir gesitt dann och wahrscheinlech 3 Level pro Parts, dat mer wierklech nach zwee Levelen hunn, also zwee Parts, ja 3 Levels an eng Kéier nach den Endboss an da wäre mer mat deem Projet hei duerch. Wierklech nach ëmmer top dat der dobäi sidd an ech géif och soen dann, lange Rede kurzer Sinn, bis nächst Kéier, ciao ciao.